Yog koj txawj txawj li ntiv tauv koj puas txawj hais kwv txhiaj yawg? Txawj ho, peb xwb kwv txhiaj no. Txawj hais ib zaj mloog ho. Nraug zoov zoo tsuav tim qhov yav nqaab kuj yog leej tub nyaj txag tsis pub hleeb. អញរកបទហ្នឹង អត់នេះ រាំតាមគាត់ រាំតាមគាត់ Koj niam, ua ntej kuv txoj sia yuav tu, kuv xav paub hais tias koj puas tau siab dub rau kuv ib zaug li. Es ua li koj ne koj txiv? Kuv ces kuv nrog poj laib pw ob zaug, ho Hmoob Mes Kas pw ib zaug xwb os. Me koj txiv, kuv xav qhia koj hais tias ntawm kuv ces tub suav tsis txheeb lawm os. Lub siab mob qhov twg, mob qhov no, koj tsis pom, neeg tsis paub. Koj puas txawj haus yeeb a? Tsis txawj. Koj puas txawj haus cawv a? Tsis txawj. Koj puas txawj ntaus phaij tuv txij a? Tsis txawj. Nej niag koj puas txawj tsuav ntsuag? Peb tsev neeg hlob los peb tsis paub tsuav ntsuag. Hlob los nws cov laus tsum tau qhia dua los. Tsis yog. Kuv hais tias yog koj yuav tau kuv, koj puas txawj toom tes toom taw? Yog kuv yuav tau koj, kuv hlub koj tib lais tsis tsis na, yuav toom tes toom taw ua si. Yas, koj tseem tsuam tiag. Qhov qhuab nws kuv tsis thaj los. Tab ntawm kuv hais txhaum lawm los mas.